Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, asawaḍ yelli, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, akken nwulef, nuɣal-d ar ssaɛa i fi nxeddem tadwilt acḥal ayakini, tura ɛeddan sin iseggasen ayakini i nxeddem tadwilt ɣef 9 d asawen, kul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, s lferḥ d ameqqran i tikkelt nniḍen, ass-akini, donc, n wass n ssebt, 5 meɣres 2022, ad wen-d-qeddmeɣ kra n tḥawact isallen n wass-akini, ladɣa ayen yeɛnan addal akked wayen nniḍen, ma tebɣam ad d-teqqimem, ad sen-id-teslem, ma yella ur ten-tetbiɛem ara anda nniḍen, nekkni nḥawec-iten-id, newwi-ten-id, nejmeɛ-iten-id bac ad wen-t-id-nqeddem. Ihi, ass-akini, wass n ssebt llant-d surtout temliliyin n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, timliliyin n wass wis 20, tilɣuɣa, surfet-iyi ad d-ssaliɣ kan la page de contrôle, ad waliɣ ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Ma tzemrem ad aɣ-id-tinim, Belqasem, lɛeslama-k, azul, azul akk fell-awen. Ma tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ kan un petit mot ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, bac akken ur xeddmeɣ ara aɣbel ɣef wayakini. Donc, ass-akini llant-d temliliyin tilɣuɣa n wass wis 20, donc la 20e journée, llant-d exactement xemsa temliliyin, azekka ad d-ilint snat, slazekka ad d-ilint snat. Donc, azekka ara turar la JSK, nettat, donc, timlilit-ines ad tili nettat akked Nnahd, akken teẓram. Ma d timlilit tis snat ad tili gar Cclef akked Sṭif azekka. Slazekka llant temliliyin gar Magra akked CS Constantine akked CRB d le PAC Paradou. Donc, voilà d acu i ara d-nawi, ad d-nawi, donc, les résultats, les matchs n wass-akini. Lwidad n Tlemsan texṣer deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer ulac. Lmuludya Wehran texṣer deg unnar-is zdat n l'Olympique Lemdiyya, yiwen yiswi ɣer ulac. L'USMA akked la JS Saoura xedment ulac ar ulac, match nul. Celɣum Lɛid akked Larebɛa xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Relizane akked Biskra diɣenni xedment match nul, yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, donc, ass-akini, tlata les matchs nuls, snat lexsarat à domicile. Bien sûr, la grande affaire texdem-itt d Lmuludya n Lezzayer, i d-irebḥen di Tlemsan sin yiswiyen ɣer ulac, xas akken neẓra Tlemsan tura tečča tiyita, am akken dayen tetteddu ad tṣubb. Tanemmirt-nwen, a Belqasem, Ḥsen, lɛeslama-nwen, Yeɛla Seklawi, lɛeslama-nwen akkit, imi i d-tennam belli le son yetteffɣen akken iwata. Donc, azekka, timlilit gar la JSK akked d Nnahd, d yiwet temlilit, ad ilin sin iɣeblan deg-s, aɣbel amezwaru, ur ilaq ara ad txeṣṣer les points tarbaɛt n la JSK à domicile, lexṣara n les points, d tinna i d tiyita tameqqrant, ur ilaq ara ad txeṣṣer, tirebbuyaɛ akkit iǧehden, rebḥent timliliyin-nsent à domicile. Donc tura, c'est la phase retour, d lweqt ideg la JSK ad d-tbeggen belli deg wakal-is ur txeṣṣer ara. Taki d tamezwarut. Tis snat, bien sûr, yella weɣbel imahat n l'arbitrage, meɛna qqaren-ak, atan l'arbitrage tella une pression fell-as bac akken ad lḥun akken i twata les arbitres. Donc, normalement, neḍmeɛ quand même tilufa ad ɛeddint akken iwata. Akken teẓram, l'arbitrage d l'arbitre d Buxalfa, i tettwalim akka dakini. Donc, d netta i d l'arbitre principal, ad t-id-iɛiwen Belarusi akked Ṣuḥbi, Ṣṣuḥbi, u Sidhum d le quatrième arbitre. Voilà, donc, pour l'arbitrage, neḍmeɛ ad iɛeddi akken iwata. Diɣenni azekka, bien sûr, tettheggi-as terbaɛt n la JSK, ass-agi yeffeɣ-d ṣṣawar anda i tikkelt nniḍen akka tettwalim, Ouattara yettheggi, am netta, am Ben Saḥa, am wiyiḍ, ttheggin deg unnar umenzu n novembre bac timlilit-akini ad tɛeddi akken iwata, u ad terbeḥ, ncallah, la JSK. Ayen yessefraḥen, balak ad nuɣal ar temlilit uzekka, axaṭer ffɣen-d yismawen n wid i d-ikonvoki Mass Ɛmer Swayeḥ, Ɛmara Swayeḥ, neɣ Ɛmer Swayeḥ. Donc, d acu uqbel ayakini, balak ad nawi awal ɣef l'équipe réserve. L'équipe réserve i irebḥen ass-akini sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Nehd, d iswiyen i d-yewwi Lɛemri di dqiqa tis 17 akked Ɛeǧǧuṭ di dqiqa tis 61. Donc, voilà, l'équipe akini n Ben Safi tessefraḥ imi i trebbeḥ akka timliliyin ines, neḍmeɛ ad truḥ mebɛid, bien sûr, di tilɣuɣa n l'équipe réserve. Ad d-iniɣ kan wid i yekkan di temlilit akini, ad d-nerr ismawen-nsen, bien sûr. Remḍan Neccaṭ, d capitaine d'équipe, Mendas, Ben Belɛebbas, Ben Zayed, Uld Ɛmar, Benara, Lamri, Ɛeǧǧuṭ, Nayt Salem akked Merrazi, bien sûr, les remplaçants, d Ḥadid, Guji, Ɛabid, Yeḥyawi, Yasef, Siyaf, Buǧlal. Ma ur ɣliṭeɣ ara deg yisem-inna, isuref, isemmeḥ, ur t-ktibeɣ ara mliḥ, voilà. Ma bien sûr, islaɣmayen, Ben Safi akked Ḥaǧem, nutni i yettheggin timlilit akini, d nutni i d-yettheggin la génération future n la JSK, bien sûr, d wikini ara yuɣalen d imyuraren, d imyuraren ara yes ara telḥu la JSK ar zdat, au moins, au moins, bien sûr, kra deg-sen. D ayen i nettmenni, bien sûr. Donc, ad nuɣal ɣer temliliyin n wass-agi, nniɣ-awen Lmuludya n Lezzayer d nettat i ixedmen une bonne affaire, imi tuli tura ɣer umkan wis sin s 36 tnuqqiḍin, en attendant, bien sûr, tesɛa un match retard, nettat akked CRB i tettabaɛ s tlata tnuqqiḍin. Gar-asen tlata tnuqqiḍin, 36, 39 CRB. Donc, imi ara d-tili temlilit akini, ad d-ibin soit Lmuludya n Lezzayer ad taweḍ ar le niveau n CRB, nekkni ça nous arrange, bien sûr, ad terbeḥ Lmuludya n Lezzayer, bac akken i CRB ad d-tefrini, neɣ mulac CRB ad tazzel, ad trabeɛ, akken qqaren, ad trabeɛ ar zdat, ad tessiweḍ 42 tneqqiḍin, ma terbeḥ zdat Lmuludya n Lezzayer. Match retard akini, bien sûr, aṭas i t-yettrajun ad d-yeḍru, bac akkenni ad d-binent, ad ṣfunt tlufa. Ma la JSK attan deg umkan wis setta, mazal-itt deg umkan wis setta, tettabaɛ-d, bien sûr, le PAC, l'USMA, la JS Saoura. Nettat tettabaɛ-d deffir. Voilà, donc, d acu i nezmer ad d-nini. Azekka tura, asleɣmay Mass Ouattara yekkunvuki-d Dduxa, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Kerrum, Cixi, Ṭaleḥ, Ben Sasi, Dumbia, Suyad, Ḥerrag, Uqasi, Manṣuri, Ben Saḥa, Ben Sayaḥ, Nezla, Ouattara, Ɛerfi, Mwaki akked Buxencuc. Nwala di la liste-agi par rapport à la liste i iɛeddan, nwala ixuṣ Ben Zayed akked Canan i d-yekkan, i d-yettwakunvukin ɣer temlilit iɛeddan. Donc, voilà, ma d Bumecra netta yeblisi, donc ulac-it di la liste akini. Yekcem-d Bensassi akked Ɛerfi i d-ikonvoki Mass Swayeḥ. Diɣenni yuɣal-d Uqasi, yuɣal-d, bien sûr, mbeɛd akken teẓram, yewweḍ leɛfu Rebbi jeddi-s, ad t-irḥem Rebbi, wa t-nɛezzi, ad s-nini ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣber, ma d jeddi-s ad t-iǧɛel Rebbi d lǧennet d ṛṛeḥma. Nusa-d a Rebbi, ad nuɣal a Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. D taki d sser n ddunit akken tt-yura Rebbi sebḥanu. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit akini n la JSK akked Nnehd. Ilaq kan ad nẓer belli le Nnehd d yiwet terbaɛt attan di yir lḥala lḥaqiqa, attan deg umkan wis 14, 17 tnuqiḍin, voilà, turar 19 n temliliyin, rebɛa terbeḥ-itent, xemsa xedmen match nul, u texṣer 10 temliliyin. Bien sûr, ad bɣun tura la phase retour, ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad awin agmuḍ lɛali dagi di Tizi Uzzu, meɛna ula d la JSK, c'est le sport, ula d nettat tuḥwaǧ tineqqiḍin bac ad taẓ ar zdat. La JSK di tama tesɛa 32 tneqqiḍin, turar 19 temliliyin, terbeḥ tmanya, texdem tmanya les matchs nuls u texṣer tlata temliliyin. Voilà, donc les forces en présence, la JSK attan deg umkan wis setta. D wakini i kan ara d-nini ɣef temlilit akini, ad nini kan diɣenni timlilit uzekka, les autorités semḥent bac ad kecmen 4000 les supporters, donc 4000 tickets qui seront mis en vente, bac ad kecmen les supporters ɣer unnar umenzu n novembre, wi bɣan ad yerzu, donc timlilit akken teẓram ad d-tili ɣef ssaɛtin d uzgen, à partir n ssaɛtin d uzgen, ssuma utiki yeswa 300 idinaren, akeččum ɣer unnar, ɣer le stade, ɣer les tribunes, bien sûr, ad yili, ad yebdu ukeččum ɣef 12 d asawen. Wi bɣan, bien sûr, ad yerzu, ad iḥḍer timlilit akini. Ur neẓri ara ma d tilivizyu neɣ xaṭi. Aṭas i d-yeqqaren imahat ad d-iɛeddi TV4 akked TV6, TV4 tmaziɣt, TV6, bien sûr, d tinna la sportive i s-qqaren, neɣ la jeunesse. Ur neẓri ara ma ad d-iɛeddi, au moins ma ad d-iɛeddi deg yiwet deg-sent. Donc, ad nwali, nekkni ma ad d-iɛeddi, dɣa ad t-id-nkumunti en direct akka dakini, ad nessi. Mulac, ma nwala ur d-tessili ara la télé, ad nerzu quand même, ad d-nawi kra n les images, xas mebɛid di les tribunes, kan akka, ad kecmeɣ, ad ruḥeɣ, ad waliɣ la première mi-temps, u ad d-uɣaleɣ, ad wen-id-awiɣ ttṣawer. Donc, voilà d acu ara d-nini. D acu nniḍen, d acu nniḍen, donc le public, dayen, tamsalt le public, teffeɣ-d la programmation, bien sûr, i d-iteddun, la 21e journée, anda la JSK ad truḥ ar Larebɛa. Donc, balak ad d-yili gar 11 ar 13 meɣres akini, ara turar la JSK di Larebɛa, swa 11 neɣ 12 neɣ 13 meɣres, mazal ur d-précisent ara les équipes amek, ad t-id-nvérifier azekka, ad t-id-nawi. Umbeɛd ass wis 22 ad yili ass n 18 akked 19 donc lǧemɛa d wass n ssebt i d-iteddun, 18 akked 19, la JSK, bien sûr, ad d-terzu ɣur-s la JS Saoura. Kan teẓram, la première défaite de la JSK tella-d di Saoura, di Beccar, yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d timlilit gar Larebɛa akked JSK, xedment match nul dakini deg unnar umenzu n novembre. Umbeɛd ass wis 23, donc ass n 25 akked 26 meɣres, ad d-tili temlilit gar Biskra akked la JSK. D acu ad terzu la JSK ar Biskra? Dakini xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, akken teẓram d ussan-nni, la série-nni, les matchs nuls i texdem la JSK, imi bdant temliliyin d tilɣuɣa, akken teẓram, tella tinna i d-yeḍran dakini, i d-yeḍran d Nnad, i d-yeḍran diɣen d Sṭif, timliliyin-nni timezwura d tilɣuɣa. Donc texdem match nul dakini la JSK, ruḥen-as les points, ruḥen-as les points, surtout à domicile dakini, contre Biskra, contre Larebɛa, contre Sṭif, texdem des matchs nuls dakini la JSK. Txesser-d di Beccar zdat la JS Saoura. Donc la JSK tura aɣbel ameqqran sur le plan technique, ur nhedder ara iɣeblan nniḍen, nttessi ad ten-nettu cwiya, xaṭer mazal lehdurat, les plateaux, takwit di la presse, di les réseaux sociaux. Nebɣa ad nebɛed, ad nejbed iman-nneɣ akkit ɣef wayen d-iḍerrun, ɣef les accusations, sya u sya, kul yiwen yettdafaɛ, bien sûr, ɣef yiman-is, kul yiwen d lḥeqq-is. Mais nekkni ad neqqim kan sur le plan technique, akka wen-nniɣ, llan sin iɣeblan akini. U aɣbel wis tlata, bien sûr, les blessés, akka Bumecra akked wiyiḍ, llan wid iblisin, ilaq tarbaɛt ad tesɛu l'équipe, neɣ asleɣmay ad yesɛu à sa disposition l'équipe complète. Balak ad d-rnuɣ kan yiwen wawal, yeqwa lehdur aṭas ɣef Ouattara. Ouattara iban belli d amyurar ifazen, iban yebeggen-it-id. D acu tura ilaq lemḥadra. Ilaq ad yettḥadar iman-is, ilaq ad ḥadren diɣen les responsables, axaṭer teẓram nekkni, ad t-id-iniɣ, yeɛni ur skiddibeɣ ara, mačči d askiddeb, ur netteffer ara, teqwa teḥraymit, ula i le football teqwa teḥraymit, il y a un risque ad t-sseblisin, il y a un risque ad s-fken un mauvais coup kra n yimyuraren, yezmer lḥal ad d-, c'est un risque, mais meḥsub telha lemḥadra, axir ur yettɣamar ara kan iman-is, anda yezmer d lɛan, anda ur yezmir ara, axir ur iḥerres ara iman-is, ad yeblisi, ad yečč tiyita yuɛren, ula d asleɣmay ilaq ad yerr ddehn-is ar waya, ma ulac diɣenni ad ikellef i la JSK, teẓram d acu i s-yeḍran zzman i Učči, umbeɛd texṣer-it, Učči cfiɣ-as-id, d yiwen umyurar lɛali, malheureusement yeblisi, iruḥ di la JSK. Pratiquement tfuk la carrière-ines, xaṭer yeqqim aṭas ur yuqim ara, ur neẓri ara tura anda d-yeggri, mais quand même ilaq ad rren ddehn-nsen yimḍebbren n la JSK ɣer temsalt-akini, ilaq lemḥadra, ttḥadarut ɣef umyurar akka am akini, parce que c'est une, ad nuɣal ar widak-nni yeqqaren la perle, c'est une perle rare, voilà. Donc ur ilaq ara ad iruḥ kan akka i la JSK, bɛid ccer fell-as ɛla kulli ḥal, d waki kan ara d-iniɣ. Donc voilà, c'est tout, d aya i d-ḥawceɣ ass-akini. Balak ad fakkeɣ kan ɣef kra isallen akka général, tamezwarut, le corona iṣubb-d mliḥ di tmurt-nneɣ, d ayen yessefraḥen, d tafsut, ad neffeɣ meqqar ad nesnuffes, ad nelḥu deg ubrid. Ur nettagad ara ad aɣ-iseṭṭeɛ wabɛaḍ n Covid neɣ ad s-t-nseṭṭeɛ. Iṣubb-d ɣer 41 les nouveaux cas di 24 tsaɛtin iɛeddan. Yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umdan, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, ma d wiyiḍ, ad sen-id-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan. Yuɣal-d ugeffur, ageffur yegla-d même di tamiwin ɛlayen n tmurt, ladɣa dagi ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, yuli yiwet wedfel, ladɣa di le col de Tirourda, deg ubrid diɣenni, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, yiwet wedfel di le col de Tirourda, yeɣleq ubrid à un certain moment, bla ccek tura ma dégagent, deg ubrid n Aɣbalu aramma d Iferḥunen diɣenni, yuqem yiwet wedfel dinna. Yeffeɣ-d lexbar ass-akini belli le bac ad yili di ccher n yunyu, donc le 12 au 16 juin, ma d le BEM du 6 au 8 juin. Bɣiɣ ad ten-id-awiɣ quand même wikini pour marquer akka, le fil d'information n wulf nekni, akkagi i nleḥḥu. Voilà. D acu i f ara d-awiɣ diɣenni, balak ussan-akini gar-aneɣ acḥal, 3 ayyam, d ass agraɣlan n izerfan n tmeṭṭut. Aṭas n leqdicat i d-yettilin sya u sya, gar leqdicat i d-yerran lwelha imahat, d tullya n yiwen n ssuq n tulawin ara d-yilin ass n letnin 7 meɣres ɣef 9:30 di tama deg unnar umi qqaren, deg unnar n tɣiwant n At Ɛisa Mimun, umi qqaren Bucuba, di Aqawej. Donc, d yiwen n ssuq anda ad yesmeḥ i tulawin ad zzenzent sselɛa-nsent, leqdic i xeddment, ama deg yexxamen, ama i tebḥirin, ama d lɛali. C'est une bonne chose ad xeddmen akkagi, anda ça va permettre à la femme rurale, akka i t-id-ketben d'ailleurs di le communiqué-akini, donc, bac akkenni, la femme en général, la femme rurale en particulier, bac ad d-sseknent d acu i zemrent ad t-xedment, i d-sproduint, u diɣenni ad d-rebḥent ciṭuḥ n tedrimt i temɛict-nsent, u ad ssiẓent ar zdat, ad xedment leḥwayeǧ kter n wayen i xeddment akkagi. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ. Bien sûr, yella diɣenni les spectacles un peu partout, ttilin-d, ama dagi di temdint n Tizi Uzzu, la Maison de la Culture, ama anda nniḍen. Iḍelli hedreɣ-awen-id ɣef spectacle-agi ad d-yilin deg Sidi Ɛic, la salle Yusef Abǧawi, ass n 8 meɣres, ɣef ssaɛtin d asawen, anda ad d-tili tnaẓurt Taninna, Yasmin Ṭaleb, akk diɣenni d Agaw, Agaw neɣ Agawa, ur ẓriɣ ara, mačči d tuɣalṭ-nni ɣelṭen peut-être, mais ur ssineɣ ara uqcic-agi-nni, d anaẓur ajdid, bien sûr. Voilà. Donc, llan leqdicat akkagi, mačči ḥaca wakini, ad nuɣal ɣur-sen azekka, ad nesdukkel akkit d acu yellan comme activité usmekti yakini izerfan n tulawin. Voilà, xas yeɛni tura, nekkni i tmurt-nneɣ, ça avance, ça avance, tulawin sɛant awal-nsent, ttawint-d izerfan-nsent, xeddment, qeddcent, ttazzalent, voilà, d acu kan, tiswiɛin yella wanda sɛunt iɣeblan, llan quand même, mais winna, ula d irgazen, ḍerrun-asen iɣeblan, mačči ḥaca nutenti. Donc, voilà d acu ara d-nuqem. Ad nfak kan balak s le volontariat, le volontariat i d-iḍerrun. Akken teẓram, yella-d iḍelli volontariat-akini tala n taddart Tigunnatin di Makuda, voilà, donc yella-d diɣenni ass-akini, teffeɣ-d diɣenni tteswira-yakini diɣenni, leqdic i d-yellan di taddart Iẓerruden di Tirmitin, anda d-yella leqdic diɣenni akkagi, d tiwizi, anda xeddmen, kul yiwen ixeddem lwaǧeb-is, bac, axaṭer tura, bac imezdaɣ ad ttraǧun kan ddula neɣ taɣiwant ad sen-texdem kra n temsal, ladɣa di tudrin, iṣɛeb, iṣɛeb, acuɣef, axaṭer ula d ddula, ula d tiɣiwanin, imahat ur ssawḍent ara ad qablent kullec. Donc imezdaɣ, c'est normal ad ddaklen, ad kotizin, ad xedmen, ad mlilen, ad hedren, ad qeṣṣren. D lɛali, u takini d lɛada i tt-nesɛa deg zik, lxedma n tejmaɛt. Wid izedɣen ladɣa di tudrin xeddmen tajmaɛt d lɛali. Wiyiḍ yetteffɣen berra n tudrin, ttɛicen akka i temdinin-nneɣ, zemren ad ɛiwnen taddart s les cotisations, s uṣeddaq, les dons, voilà, bac tilufa ad ttwaqeɛdent di tudrin, une sorte d'autonomie akkagi de gestion di tudrin berra leqdicat n tɣiwanin. Donc voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini. I tikkelt nniḍen, ad wen-id-iniɣ, les supporters yebɣan ad d-ikkin di tedwilt-nneɣ, zemren ad d-ssawalen ɣer numru-yakini 07 72 13 80 88, ad d-ssawalen deg uzal. Llan, surfut-iyi, ass-akini llan wid i d-issawlen. Malheureusement, rriɣ le mobile-inu silencieux, akken t-rriɣ silencieux, donc voilà, akken t-rriɣ silencieux, ur sliɣ ara, am iruḥ lḥal dayen, ur d-ɛawden ara. Donc, ad sen-iniɣ surfut-iyi, llan wid i d-issawalen tiswiɛin, ttafeɣ-d sawlen-d, mais rriɣ-t silencieux pour une raison, pour une autre, ttarraɣ-t silencieux, umbeɛd nettemraṭi, ad s-nini surfut-aɣ, d aya kan i zemreɣ ad awen-iniɣ. Voilà, donc newweḍ-d pratiquement ar taggara n tedwilt-nneɣ. Wid i d-ikecmen dihna, d acu i d-tewwim akkit, voilà, llan wid i d-mennan tameɣra n tmeṭṭut s lɛali, donc bonne fête pour les mamans, les femmes du monde entier, akka t-id-yenna Mass Yeɛla Seklawi. Tanemmirt-ik a Yeɛla, bien sûr, je fais attention, mais kullec deg ufus n Rebbi. Nettkel deg, neṭṭef deg ufus n Rebbi u xlaṣ. Ma yeṭṭef-aɣ uvirus, ncallah ur ɣ-ittḍurru ara u xlaṣ. Voilà, JSK Amaziɣ, lɛeslama-nwen akkit, wid i d-iwwin dihna awal. Tanemmirt-nwen, Ɛli, Ɛli, tanemmirt-ik a Ɛli. Ncallah azekka, pourquoi pas. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ur tettut ara, nuɣal-d l'émission-nneɣ ɣef 9. Nessiya ad tt-nexdem ɣef 7. Taggara ur ssawḍeɣ ara. Acuɣef ur ssawḍeɣ ara? Axaṭer llan tiswiɛin ɣellin-d kra isallen. Tura, d'ailleurs, ad vérifier akka, ad waliɣ d acu i d-yeɣlin d isallen deg mi nebda, ttheggiɣ zgelli 8 d asawen, yezmer lḥal ɣellin-d isallen à la dernière, donc la dernière minute i d-ɣellin. Voilà. Atan wwin-d dɣa, wwin-d ass-akini di la page Facebook la JSK, wwin-d ɣef le bus n la JSK, iwumi ɛawden la peinture, le design akk daxel, bac imyuraren ad ttruḥun dans de bonnes conditions. Voilà, donc d waki i d-wwin, wwin-d diɣenni, annoncin-d anwa i d les arbitres, donc d Buxalfa, Belarusi, Suḥbi akked Sidhum. Donc d wikini ara i d-nnan, donc confirmé de la JSK belli wikini, bien sûr, i d les arbitres azekka gar la JSK akked Nnad. Aṭas i ikukran Buxalfa, meɛna ncallah xaṭi ad ixdem lxedma-s akken iwata, diɣenni c'est pas pour le meilleur moyen i d-qqaren bac akkenni l'arbitre ur k-ittuqam ara, ilaq ad d-tawiḍ aṭas les buts. Awi-d rebɛa les buts neɣ akken yebɣu, yefka penalty neɣ ayen, ur yezmir ara. Donc ma tleḥḥu mliḥ l'équipe, l'arbitre il ne peut rien faire. Voilà. U diɣenni ilaq lemḥadra ɣef les fautes, les contestations n l'arbitrage akk, yettawi-d des sanctions, yettawi-d des suspensions, yettawi-d des exclusions. Ilaq ad sen-steɛlmen mliḥ les joueurs n la JSK, ur ttkontestin ara. Tura yella un capitaine d'équipe, netta yezmer ad iqerreb ar l'arbitre, ad t-yessefhem, ad as-yini ma yella iwala-k acu ḥaǧa ur iḥar mliḥ. Ma ulac d acu ara txedmeḍ, akka ileḥḥu lfutbol, twalam d acu yeḍran, même temsal akini au niveau international, teẓram d acu iḍerrun, anda le système de jeu akka yettwaxdem, l'arbitrage, les organisations, la LFP, la FAF, la FIFA, la CAF, kul yiwen, tiswiɛin neqqar-as kul yiwen iḥeqqer wayeḍ, kul yiwen ila imposer wayeḍ. Tebɣiḍ akka, akka, ma ur tebɣiḍ ara, ad k-sanctionniɣ neɣ ad k-kkseɣ. C'est terrible. Tura anda tella l'éthique? Bien sûr, tilufa ad leḥḥunt akken iwata. Mais anda ulac l'éthique, wwet neɣ awer tewteḍ kif kif, akken qqaren akkenni, ṭṭebba ḥmer meyyet, Allah ɣaleb. Tura ma yella les arbitres sɛan une conscience, ad xedmen lxedma-nsen normal. Ma yella ad d-ɣlint trebbuyaɛ d yiwen l'arbitre ur sɛan une conscience, yezmer lḥal yečča akkagi, d acu ara xedmeɣ? Peut rien faire. D aya kan i nezmer ad t-id-nini. Faisons confiance quand même aux arbitres pour que le jeu soit bien, le dernier, loyal, voilà. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.